Helo bawb. Wel, heddiw oedd yr ail ddiwrnod yn y cynhadledd yn Brighton, cynhadledd IATEFL. A fi eisiau mewn sesiwn bore yma efo Mike Budden. A roedd o'n sôn am y cysyniad o ddarllen yn uchel, darllen ar goedd, yn hytrach na darllen yn ddistaw. Ac oedd o'n sesiwn ffantastig, oedd o'n sesiwn wych, a be oedd o'n tynnu sylw eto fo oedd y pwysigrwydd o ddarllen yn uchel, achos pan ti yn darllen darn mewn iaith ti'n ddysgu, os na ti'n darllen yn uchel, ti ddim yn gwneud cysylltiad efo phonolog y gair, so ti ddim yn gwneud cysylltiad efo sut mae'r gair yn swnio. Ti just yn gwneud cysylltiad efo y geiriau ysgrifenedig be ti'n weld, a be ti'n wybod am y concept yna. Ond ti ddim yn gwneud y trydydd pwynt ar y triongl oedd gynno fo, sef sŵn y gair. So mae'r 3 pwynt ar y triongl yma yn ofnadwy bwysig i greu fel dealltwriaeth llawn o air neu frawddeg. Be sy'n bwysig am gwybod phonoleg y gair ydy ti eisiau cadw ystyr gair a phonoleg gair efo'i gilydd. Mae hwnna'n bwysig achos os gen ti ystyr gair ond dim phonoleg gair, ti'n mynd i ddisgyn yn ôl ar dy iaith gynta. Ac os da ni'n sôn am pobl sy'n dysgu Cymraeg a pobl sy'n efo Saesneg fel iaith gynta, maen nhw'n mynd i ddisgyn i dealltwriaeth phonolegol nhw o'r gair yma yn Saesneg, neu maen nhw'n mynd i ddefnyddio patryma ieithyddol Saesneg nhw. Enghraifft, os ti'n gweld y gair car, so ti'n dysgu Cymraeg, ti'n Saesneg iaith gynta, ti'n darllen a ti'n gweld y gair car, ti'n gweld y llythrena, ti'n gwybod be mae o'n feddwl, achos ti'n gwybod beth yw'r concept, ond os ti ddim yn deud yn uchel, ti'n mynd i activatio phonoleg Saesneg a ti'n mynd i ddeud ca yn dy ben. Os ti'n darllen yn uchel, yn Gymraeg, ti'n mynd i activatio phonoleg y gair yn Gymraeg a ti'n mynd i lincio hynna efo'r ystyr yn Gymraeg. So, ti'n mynd i ddeud car. So, ti'n mynd i lincio car, y sŵn car, efo dy wybodaeth di o be ydi o yn Gymraeg. Ti'n sylwi wrth darllen yn uchel, a dwi'n gwybod hyn achos dwi wedi gwneud hyn fy hun wrth ddysgu ieithoedd. Ti'n sylwi wrth darllen yn uchel be ti'n wybod a be ti ddim yn wybod. A fel tutor, mae hwnna'n ddefnyddiol iawn i wybod be mae dy ddysgwyr di yn wybod a be maen nhw ddim yn wybod. So os ti'n diwtor a ti'n gwrando ar dy students yn darllen a maen nhw'n dweud ca, ti'n gwybod bod nhw heb lincio phonoleg y Gymraeg, seiniau'r Gymraeg efo'r gair yna. So ti'n gwybod lle i ddechrau.